Oke Bray, sekarang perjalanan ke Cirebon untuk melaksanakan SPCK titik kedua. Jangan sampai lepas ya. Jika kau Cirebon kemarin di Sumedang. Oke, visit outlet dulu ya Bray. Lumayan panas di Cirebon. Alhamdulillah pada kesempatan siang hari yang berbahagia. Tapi sebelumnya izinkan saya untuk menyapa terlebih dahulu ya, Bedawi di acara hari ini juga saya sama sekali untuk ngaramekeun di budaya ini saya di desa budaya dan saya senang sekali dari bisa pada di sini ternyata hartanya bersinergi banget ya, benar-benar dikembangkan sudah pasti ada dari dengan polsek dan juga dengan mudah beralih ke kata yang lain. Alhamdulillah. Selamat ini akan diarahkan langsung dan Dewi sebagai kita tempatkan Pak Budi Bray, ini kesenian di Cirebon ini. Kalau di Subang mana sisikan ini ada buburokan. usaha rumaos ulah leledak sakedap antosan heula wong menurut kasan.
apa triknya? Dari tingkat kepadatan, kemudian juga dari tampilan ya, dan kerapihan juga ini biasanya apa SOP-nya untuk meeting ini? Oke, sebelum mencoba kita jelaskan proses pembuatan dari layar perbankan. Yang pertama, kita ambil temperatur udara pakai pilih. Betul. Pakai pilih. Tentunya juga sambil meneliti, ini saya sedang lihat dan dari mohon juga Bang Saksi kalau kita coba sekarang sudah juga, kita tinggal kita ambil atasnya, kita ambil data. Bang Saksi dapat sudah menuju proses meneliti, kemudian jangan sampai lepas, ya. Jempol ditarik ke atas, keras jangan dilepas. Aduh, Meli kayak tangannya itu terampil gitu sih. Luar biasa. Tapi juga saya informasikan bahwa di Bundaran Paduka itu ada tumpeng ya, dan masih banyak ini acara dengan masyarakat oleh masyarakat untuk masyarakat. Jadi kalau untuk teman-teman atau masyarakat yang ingin angkat tumpeng, boleh langsung aja ke sana. Jadi, Mas Safi, apa? Jadi. Istirahat dulu, Bray. Untuk kegiatan malam tadi. Berawat air.
Yang jiwa kau tekan mendekati.